Cześć i czołem bracia i sestry, bracia Słowianie. Ja chciałbym powiedzieć kilka słów na temat regionalizmu polskiego. Co o tym sądzę, co o tym myślę, co o tym myślą też niektórzy ludzie ze wschodu. Tak więc zaczniemy z pewnego stereotypa, że niektórzy postrzegają Polskę jak unitarny kraj, natomiast w pewnym sensie tak jest, że Polska to kraj monoetniczny. Oprócz Polaków to dużo innych Słowian też mieszka w Polsce, ale i tak Polacy mają większość we wszystkich regionach polskich. Ja słyszałem, że wyjątkiem tylko jest Wrocław. Jeżeli ktoś z Wrocławia to ogląda, to poproszę to powiedzieć. Natomiast chciałbym podzielić się wrażeniem na temat polskiego regionalizmu, polskiej pięknej słowiańskiej kulturze w różnych jej gałęziach, bo ja pochodzę z Kujawsko-Pomorskiego, czyli z ziemi chełmińskiej tutaj u nas. Podobnie jak w ziemi dobrzyńskiej, ja widzę typowo średniowieczno-krzyżackie zamki, kościoły, gotyckie kościoły, chociaż można spotkać też elementy romańskie. Natomiast sami Kujawy znajdują się z południa, tam obok Inowrocławia, Brześcia Kujawskiego i do Kruszwicy. To tam już inna ziemia, słowiańska bardziej. W Kruszwicy, jak ktoś był, to może znaleźć te elementy słowiańskiego pogaństwa jeszcze obok tej wieży słynnej. Natomiast ja byłem na Pałukach w okolicach Żnina, Mogilno i tam już było czuć Wielkopolskę. Czyli w pewnym sensie to tam były szyldy przyświecone powstaniu wielkopolskim, ale tam inaczej to wszystko wyglądało. Tak było to czuć w powietrzu. Kiedyś na przykład byłem już ja w Olsztynie, w województwie warmińsko-mazurskim i Olsztyn spodobał mi się bardzo, chociaż ja go nie zrozumiałem, ale w Ostrodzie czułem też ten duch bałtycki, bo gdzieś ja przeczytałem, że Ostroda nie pochodzi z niemieckiego Ost, co znaczy wschód, a tylko z bałtyckich, protopruskich nazw, czyli język, który podobny do litewskiego. No i w ogóle cała ta Polska, cała ta część Prusów, jeszcze przed istnieniem Prusów książęcych, 1000 lat temu to była bałtycka ziemia. Na Podlasiu na przykład, szczególnie na północy też byli Jacwingowie, a Jacwingowie to są plemienia, które wchodzi w skład etnogenezy Białorusinów na przykład. No i ewentualnie w Polakach też można znaleźć Jacwingów. Po II wojnie światowej, po wojnie wielu ludzi zostało przesiedlono, tak nie tylko w ciągu akcji Wisła, a też i później, podczas PRL-u. I na przykład w Szczecinie, w ziemiach odzyskanych, w wojewódzkim województwie w dolnośląskim, wielu ludzi ze wschodu, Polaków z Kresów Wschodnich, z Lwowa, Stanisławowa, ale tak naprawdę też z białoruskich tych częściej, nie tylko ukraińskich, a w Kujawsko-Pomorskim, w Toruniu to byli ludzie też z Wilna i z wileńskiego obwodu. Natomiast w każdym bądź razie nadal Polacy tam mieszkają w Litwie, mieszkają na Ukrainie, na Białorusi, ale na Litwie ja spotykałem naprawdę Polaków jeszcze dużo. Byłem w Wilnie kilka razy i ciekawe to, że ludzie swoją kulturę pamiętają gorzej niż tam u nas pod Smoleńskiem, bo moje korzenie pochodzą ze smoleńskiego województwa, które już nie jest w granicach Polski od dawna, ale kiedyś tak było, za czasów I Rzeczypospolitej. Granica polska sięgała czasami Smoleńsk-Wязьmy, a nawet Moskwę na początku XVII wieku. I to były nie tylko czasy wojen i ataków, a tylko prawdziwe granice księstwa litewskiego, które też istniało jeszcze przed Unią Lubelską. Ale ten regionalizm polski czuć dzisiaj jak na ziemiach polskiego państwa, tak i na tych starych ziemiach Kresów i w innych okolicach. I wiecie, tak powiem, że Polak mieszkający na Białorusi, Polak mieszkający na Ukrainie też są trochę inni, trochę różnią się. Nawet jak w domu mówią po polsku, to mają różne wymowy. I doszło do mnie to, że Polacy w Żytomierze ukraińskim, którzy nadal tam żyją przez pokolenia, mogą lepiej mówić po polsku niż Polacy z Lwowa. Tutaj, jeżeli do samej Polski dzisiejszej wrócić, to na Podlasiu dużo ludzi tak naprawdę mówią na mieszanki polsko-białoruskiego. To się nazywa mowa tutejsza, ale to jest podobnie do języka białoruskiego. I mentalność tych ludzi jest zupełnie inna. W ogóle Białystok to miasto, w którym byłem kilka razy, miasto, które lubię i kocham. Jedno z moich ulubionych miast polskich.
to szczera prawda, to wygląda tak jak Białoruś w lepszym sensie. Tak jak Białoruś bez białoruskiej dyktatury. To też są piękne miejscowości, tacy jak Hajnówka, tacy jak Bielsk Podlaski, Cieremsza. Ja przyjrzałem Cieremsze, powiem, tam widziałem te cerkwi takiego z zielonego drzewa. A Podlasiu też są meczety muzułmańskie, chyba w Sokulach, tam już na granicy z Białorusią. Więc w Podlasiu ja też byłem i w wielu regionach polskich. Ciekawe, że niektóre moje widzy z Wielkopolski pochodzą, nawet kilka, a ja akurat Wielkopolskę bardzo lubię. I na przykład niektórzy ludzie ze wschodu, ale również w propagandzie rosyjskiej, czy może być w innych też narracjach, jest tak ukazano, że Polska odzyskała ziemię od Niemców, że to są niemieckie, pruskie ziemie na zachodzie Polski. I więc, jeżeli Szczecinem, to dużą część czasu on nie był pod polskim panowaniem, a był nawet kiedyś pod szwedzkim w XVII wieku. Kiedyś należał do Prusów, do Magdeburgii. Oczywiście tam w niektórych tych rejonach zawsze mieszkali Słowianie, ale Polska nie rządziła tam długi czas. To na przykład Poznań to jest od zawsze polskie miasto. Od zawsze, od wszelkich czasów. Więc a ludzie w Rosji myślą, że to niemiecki Poznań. No taka propaganda jest. No, może być w niektórych innych wschodnich krajach też tak myślą. Chociaż Poznań to miasto z pięknej architektury, jest naprawdę enigmatyczne, ale tam słyszałem, że rządzą tacy ludzie, którzy polskość niszczą w tym mieście. Więc to nawet teraz nie rozmowa o polityce ideologicznej, a nawet chodzi bardziej o pomnikach kulturowych. Tam, no w Poznaniu można dużo modernistycznych pomników znaleźć, takich ze sztuki nowoczesnej. To nie pasuje do Poznania. W Warszawie może być, bo każda stolica ma coś takiego. Więc w Poznaniu to inaczej. Bardzo piękne i ciekawe miasto Wrocław. Wrocław to słowiańskie według mnie miasto, chociaż pewne ludzie będą mówić Breslau po niemiecku. Ale ja bym powiedział, że Śląsk, region Śląsk to bliski do Czech. Byłem kiedyś w Świdnicy i w Legnicy. Legnice to miejsce, gdzie dużo sowieckich żołnierzy zostawało i tam architektura sowiecka. Natomiast w Świdnicy to jest kościół typowo czerskiego, takiego czerskiego ciemnego gotyku czarnego. Spotkałem ludzi, którzy mówią po śląsku, mówią po śląsku goda, ale mają czerskie słowa w swoim języku. Nie niemieckie, czerskie. To jest bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Ja głęboko tym się interesuję. Ja wiem, że na Wielkopolszczyźnie mówią nie tylko pira, a wagon pociągu jakoś inaczej ludzie nazywają i inne słowo jest. Ja właśnie pytam was, możecie mnie powiedzieć, napisać w komentarzach, jakie macie regionalizmy. Na przykład ktoś może w świętokrzyskim inaczej mówią, ktoś w malopolskim po swojemu. Ja słyszałem, że w Malopolsce nie mówią iść na dwór, czy jakoś inaczej tam, tak? Na przykład gdzieś tam na wschodzie pod Bieszczadami mówili iść na ulicy, tak jak ludzie mówią, ludzie ze wschodu, to może też tam tak mówią. W Mazowszu na pewno gorzej z tym, bo Warszawa stolica, która przyciąga wszystko i wszystkich i tam już nie ma wyjątków kulturowych. Natomiast bardzo piękne miasto Radom. Radom i Płock to dwa miasta, może nie bogatych, ale ładnych. Dużo ludzi żartuje o Radomie, ale Radom bardzo mi się spodobał. Piękna architektura, piękne kościoły. Są nawet te starogotyckie elementy, które jeszcze Kazimierz Wielki założył. Czyli to stare miasto. Mnie na przykład mniej spodobało się Kielce niż Radom, przyznam. Więc. A jest tak, z wszystkich tych innych miejsc, no. Byłem w Lublinie, to jedna z miejsc kolębka polskości, tak jak Kraków czy Gniezno, ale nie zachwycił mnie tak Lublin, jak myślałem. Tam byli ładne kościoły, ładne zamki, ale elementy zaniedbania ja widziałem na niektórych kamienicach. Tak jak też często bywam w Bydgoszczy, ale Bydgoszcz jest miastem według mnie takim właśnie mieszanym już i nowoczesnym. I może być pruskie elementy można spotkać. Więc nie narzekam. W Bydgoszczy na przykład więcej pracy niż w Toruniu, w Grudziądzu i w innych. To jakby miałeś to możliwości dla Kujawsko-Pomorskiego, ale nie wszystko tam można znaleźć.
No więc chciałbym powiedzieć, że Polska to kraj rozmaity, że każde województwo jakoś odróżnia się. I ja to czuję. Jak byłem w Łódzkim, czułem, że jestem w Łodzi, że nawet ludzie jakoś inaczej mówili. Mi się wydawało, że bardziej przez O. W Malopolsce coś swojego, bardzo piękna architektura, piękne ulice krakowskie i w Tarnowie też było, mi się spodobało, szczególnie ten tramwaj na ulicy. Oczywiście serce Polski ciężko odnaleźć. Niektórzy powiedzą, że w Gniezno, w pierwszej stolicy, inni, że w Krakowie, ale ja powiem, że no, dokładnie nie w Warszawie. To jedyne, co mogę powiedzieć. Ale dusza polska jest szeroka, która sięga za Smoleńsk i za Wilnię i daleko dalej. To jest coś, czego brakuje niektórym innym narodom i ja uważam, że jest coś pięknego. To życzę Wam wszystkim pięknych dni, zdrowia i napiszcie, skąd pochodzicie w komentarzach. Napiszcie coś ciekawego. Będę bardzo radosny dla Was. Do widzenia.